Caan ṭha, caan sunglawi tak mei in petu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian zaangfah ṭhatnak ruangah kum thok ihsi in Khristian mikip in kan hngahhlap zetmi December thla kan thleng ih, kum dang vekin biakinn ah December thla hmuahnak asilole Christmas thla hmuahnak program hlunghlai zetin hmang thei lo hman nungla, innsangah thlacamnak zawng le ṭhen le rual Pathian hnenah lungawi thusimnak zawngin kan hmang cio ko ding tiah ruahsannak ka nei. Ih Pathian hnenah tuikum hi hiti vekin biakinn lam ihsi in duh vekin zalen zet ih Pathian sunlawih thangṭhatnak caan kan hman thei lo tikah kan mi le sa hrangah ziangti zawngin hna aw Pathian thu kan hlawm awk ding ti hi thinlung thlacamnak ka nei ih Pathian in ruahnak in hlawm tiah ka ruat ih tuithla December thlapum hi video tawi tete minute 8, minute 10, a sau bik ah minute 20 tiang hrawng maw tiin kan Bawipa Jesuh Khrih thawi pehpar aw in ziang ruangah leilung tlun ah a rung, kan Bawipa Jesuh Khrih hi zoha a si, rundamnak, kan nitin nunnak thawi pehpar aw in Jesuh Khrih kan ṭul zia le kan Bawipa Jesuh Khrih in leilung tlun ih in duhsakmi pawl le a hleice in a ronsan pawl tla hi nikhat ah video tawi tete in cutiin tuithla pumpi hlawm aw sehla tiah saduhthah ka nei ih, in rak thlir cio ding le Pathian thu nan man caan te ah thazaang rak la dingah hmaisa ka lo sawm duh ih, a nikhatnak le December nikhatnak le a hmaisa bik ah kan hlawm awk dingah sim ka duhmi cu ziang ruangah Jesuh kherkher a rung timi hi kan zohkhawm dingah ka lo sawm duhmi a si. Kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam kan siar ding. Tirhthlah bung 4 cang 12nak hitawkah fiang takin Piter le Johan in ziang ruangah kherkher kan Bawipa Jesuh Khrih leilung tlunah amah kherkher a ron a ṭulnak san an tarlang ih ka run siar ding. Rundamnak cu amah ih sung lawngah a um. Ziangahtile Pathian ih rundammi kan sinak dingah lei khawvel pumpuluk ah hin minung hnenih pekmi hmin dang zohman an um lo, tiah a ti. A tlun le a hnuai thu thawi pehpar aw in tampi ka sim lo ding. Ka sim duhmi ka thupi ah ka lut cih hngal ding. Ziang ruangah so vancungmi tamtak Pathian in a nei ih, ziang ruangah so vancungmi maw, sersiammi thil dang pakhatkhat hmang loin neihsun Fapa rori Jesuh kherkher leilung tlun ih a ron a ṭulnak san? Himi hi mi hrekkhat cun kan ruat tla a si men ding ih, hrekkhat cun kan ruat lem lo men ding. Ziang ruangah Christmas a um, ziang ruangah Christmas kan hmang ti pawl hi hrekkhat cun kan ruat lem lo tla a si men ding. Ziang ruangah Jesuh Khrih kherkher a ṭul ti si len, Jesuh Khrih lawnglawng in Ca Thianghlim kan hmuh bang khan rundamnak in tuahsak thei. Rundamnak cu amah ih sung lawnglawng ah a um a ti. Tluksiatnak ih ruangah, Evi le Adam ih tluksiatnak ruangah minung le sersiammi zate cu Pathian thawn kan ṭhen aw ih, cuih Pathian thawn kan ṭhen awk hnu ahcun Pathian mithmuh ah Rom kan zoh sile bung 3 cang 23nak ah kan zate in a ti. Sersiammi minung hmuahhmuah misual kan si ṭheh ih Pathian sunlawinak kan co ban lo a ti. Cuihsin Rom bung 3 thotho cang 10 lamah kan zoh sile Ca Thianghlim in a dingmi zohman an um lo, a dingmi zohman an um lo, a fimmi pakhat hman an um lo, Pathian hmuhnak ah Pathian biatu khal an um lo. An zate in Pathian hnen ihsin an pial thluh ih zin peng an zawh ṭheh zo. Zohman thil dik a tuahtu an um lo, pakhatte hman an um lo. Minung hmuhnak ahcun mi ṭha zetzet, mi bawm thei zet, thil ṭha tuah tampi kan um men ding. Sihmanhsehla, Pathian cohlan tlak le pom tlak in zohman thil ṭha tuah thei kan um lo. Curuangah tluksiatnak ih ruangah Adam ih cithlah sinak in kan zate in Pathian ih ral ah kan cang ih Satan fa ah kan cang ih kumkhua ih hremhmun, Pathian thinhengnak hmun ah thleng thluh ding kan si. Cumi cu kan duh le kan duh lo ruang khalah si loin a ci ih kan sinak hrimhrim a si. Mi tampi cun Kawlram mi si tla hi an duh lo zet ṭheu. Malaysia ah tontehmi tete, khuitawk khua in sawn a rat, lo le khuitawk ram in sawn a rat ti an suh awk tikah hrekkhat cun Myanmar ti kha an duh lem lo. Ziang ruangah ti si len Kawlram mi kha cun mi an hmuhsuam cu, cutawk ram in, khatawk ram in an ti ṭheu. Von rel duhmi ziang ha ti si len kan suahnak ram, kan miphun hi kan hrilmi a si lo. A ci kan sinak a si. Na duh lo khal le Laimi ka si lo, Chinmi ka si lo ti kha lo la, na sinak ngaingai ahcun Chinmi na si. Thleng a theih lo. Cuvekin kan zate in Evi le Adam ih tluksiatnak ruangah taksa dan ih mi ṭha deuh khal siseh, misual em em khal seh, kan zate in misual Pathian mithmuh ah kan si thluh ih kan thil ṭha tuahnak le kan zuamnak in zohman Pathian lung kan tongter thei lo. Ruangah Pathian thawi kan um tlang sal theinak dingah, Pathian hnen kan thlen sal theinak dingah hin mifim bik siseh, taksa dan ih mifel bik khal siseh, taksa dan ih misual bik khal siseh, kan zate in Pathian thinhengnak hnuai ah, sualnak hnuai ah bangrang a thluk kan si. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih kherkher a run a ṭulnak san a si. Ziangahtile anih cu kanmah minung vekin a phunphun in sual thlemnak tukforhnak Hebru ah kan zoh a si len a tong nain anih cu a sual lo a ti. Cuih si in Johan kuat khatnak bung 3 cang 5 kan zoh a si len a sungah a sualnak hrimhrim khal a um lo. A sualnak an hawl ih an hmu lo. Culawng khal si loin Korin kuat hnihnak bung 5 cang 21 ahcun amah ahcun Pathian felnak kan co theinak dingah, Pathian ih thianghlimnak, Pathian ih ngaidamnak, Pathian ih rundamnak kan co theinak dingah sual hrimhrim a thei lo kha Pathian in kanmai hrangah sual ah a tuah, tiah a ti. Ziang ruangah Jesuh Khrih kherkher leilung tlunah a rung ṭum, a run a ṭul ti a si len, sersiammi minung kan zate in ziangti kong zawng khal in Pathian rundamnak co ban nawn lo, sual ih takmi kan si ruangah Jesuh Khrih cu Pathian tuufano, sualnak nei lo a si. A sualnak an hawl an hmu lo. Kanmah vekin tukforhnak a phunphun a tong nain amah ah sual a um lo. Curuangah rundamnak kan ti rero mi hi a lakin Pathian in in pekmi a si nain, rundamnak kan co theinak dingah hin neihsun fapa, ziangkim neitu siangpahrang, vancungmi in an sunlawih thangṭhat khawh lo khan a van sunlawinak tanin a niam bik cawkuang ah rung suak in, hi leilung ah hin nangmah le keimah vekin thi thei in minung vekin a rung suah a ṭulnak a si. Cucu ziang so a ṭulnak kan ti si len, nangmah le keimah thawn Pathian cu kan pehzom awk sal theinak ding ih lamzin um sun a si. Curuangah Jesuh Khrih kherkher rung ṭum a ṭulnak san cu amah feh tlang lawngin, amah hnen lawng ihsi in kumkhua rundamnak le Pai hnen kan thleng thei a si. Ih kan ṭhumawknak Baibal bung cang ah khan rundamnak cu amah ih sung lawngah a um a si. Ruangah ziang biaknak khalah a um lo ih, nu le pa ih zumnak khalah a um lo ih, minung ih zuam tuah ṭhatnak par khalah a um lo ih, Jesuh Khrih lawnglawng ah rundamnak a um. Ziangahtile Pathian ih rundammi kan sinak dingah lei khawvel pumpuluk ah hin minung hnen ih pekmi hmin dang zohman an um lo, tiah a ti. Curuangah Christmas tikcu caan kan thlen le December kan thlen tinte in kan thinlung ah ziang ruangah so Jesuh Khrih kherkher a rung ṭum a ṭulnak? Pathian in leilung tlunah thil tamtak thluasuah in pekmi, a sersiammi thil pakhatkhat hmang tein in run thei lo maw si? Thei lo si. Minung kan nunnak in run suak dingah hin sual nei lo Pathian tuufano Jesuh Khrih kherkher a rung ṭum a ṭul a si. Cuih Jesuh Khrih a rung ṭumnak san cu nangmah a lo duhdawt ruang le keimah in duhdawtnak ruangah a si. Cuih Jesuh Khrih nei loin Christmas kan hmang a si le Christmas hin sullam a nei lo. Kum ziangmaw ti zat Christmas kan nuam in hla phunphun kan sak in biakinn ah maw, biakinn leng ah maw, kanmah le kan thiam dandan in Christmas caan sunglawi kan hmang kan ti hmanah Jesuh Khrih nei loin, Jesuh Khrih thawi pehzom aw loin kan hmang a si ahhin cun Christmas taktak kan hmang hrih lo tinak a si. Curuangah Pathian ih tuufano, asilole Pathian Fapa neihsun kherkher a ron a ṭulnak san cu amah lawnglawng hi in rundam theitu umsun a si ruangah a si. A ngaithlatu nan zate nunnak ah cui in rundamtu Jesuh Khrih a sunlawinak tan ih lei rori ah in rung hawlsuaktu ih duhdawtnak, rundamnak nan zate hnenah a thar in thleng hram seh. In rak thlirtu nan zate tlunah ka lungawi zet. Nidang khal tawite tein kan Bawipa Jesuh Khrih ih in tuahsakmi le Christmas thawi pehpar aw le Pathian thu phunphun kan hlawm peh ding ih in rak cuan peh vivo dingah ka lo sawm a si. Pathian in nan zaten lo thluasuah hram seh. Ka lungawi.